teil saab endal nii raske olema. Et hinded on korras, ühtegi võlga ei ole, istud paper üle saad stipendiumit. Olen ka selline, mis saab kõigiga läbi. Mul isiklikult ei ole väga palju negatiivset sidet olnud kellegiga. Et ma iseloomult olen ka selline, kes saab kõigiga läbi. Et, ja noh, kuna ma teadsin paljusid inimesi juba enne, kui ma siia kooli tulin, siis mul sellega nagu ei olnud probleemi. Et noh, jah, mõni on küll sõike, ma nüüd, kes sa sõike oled, ei noh. Et aga see... Eriti kui on õpetaja, siis see tuleb alla neelata. Ja see tuleb inimesed, kellel on väga raske seda alla neelata. Et nagu kohati jah, tuleb mingis kohas oma suu kinni panna, sest sa tead, see õpetaja paneb sulle lõpuks selle hinde. Ja kui sa selle õpetajaga tüüli lähed, siis sa saad seda hinnat kätte. Ja sul ei ole mitte midagi teha. Ja üks inimene, kellega ei tohi tüüli minna, on Natalia Tsurkina. Sest et palju enne, kui te temaga tüli lähete. Te saab endal nii raske olema. Et, ja kui on nagu juba see usaldus tekkinud, siis ta on küllselt inimene, kellega saab nagu asjalikult rääkida ja kellele saab ka veidi kurjamat midagi olnud. Ma olen siin sügisel käsin temaga vaidlemas, aga jah, tema on üks inimene, kellega ei tohi kindlasti tüli minna. Mis siis oleks siia kooli muusikais? Ja mul on mõtetaid? No jah, selles mõttes need ained on selle jaoks, et te saaksite keskkooli paperi kätte. Et see lihtsalt on vaja teie tunnistusele kirjutada. Ja sellepärast on siin, et ta küll võiks olla võibolla natuke teises formaadis. Aga noh, jah. Ja eks need erialased ained on ka vähemalt mingi osa nendest ainetest, mida võibolla ei oleks vaja või mis ei ole väga kasulikult või vähemalt sellises formaatis nagu õpetajad nii annavad. Ja millist õpetajad poolt? No ma ei tahaks väga isiklikult selles mõttes minna. Et aga... ma ei teagi. Selles mõttes, et eks igalt õpetajalt on midagi õppida. Ja kui sa ei õppi temalt nii-öelda erialaselt või midagi, mis lisaks sulle intelligentset väärtust, siis ehk on sul inimesena midagi temalt õppida. Et meil on koolis väga palju toredid inimesi, kes on väga toredid inimesed kui sellist, aga nende antav aine on täis pask. Et noh, ma ei tahaks kedagi niimoodi välja nimetada. Räägime stipendiumist. Kas kooli stipendiumist või kooli? Sellega ei ole midagi, selles mõttes, et hinded on korras, ühtegi võlga ei ole, istud paper üle saad stipendiumit. Kas stipendiumit saab esimesel aastal? Jah. Ei. Kui te olete esimesel aastal, siis ei saa. Teistel kursustel muidugi saab. Ma ei saa. Kui praegu lõpata, mis saab? Kui on kohe lõpata? Järgmisel semestril saate. Et no see tulebki põhimõtteliselt, kuidas see stipendiumistruktuur on ehitatud, ongi see, et võetakse hinded siis eelmise semestri kohta. Ehk siis järgmine semester on teil vaja esitada stipendiumi avaldus veebruari lõpuks, kui ma ei eksi. Et see annab teile tegelikult 2 kuud, et oma eelmise semestri võlad ära parendada. Ja kui teil seal on korras, siis vahe pole, mis teil järgmine semestri toimub, te saate terve semestri endale stipendiumit. Et noh, kui teist välja ei kukku, nii. Aga selles mõttes, noh, meil oli väga palju neid, kes nii-öelda keskmine inne oli kuskil 3, siis vabad saad stipendiumit, ei ole nagu probleemi. Aga eks see tuleneb ka selles, kui palju inimesi nagu käib ja kui palju inimesi kandideerivad stipendiumile. Kas nad vaatavad üldiselt või need saadet? Nad võtavad kaalutud keskmise,
aga hinded üleüldiselt nagu võlgade suhtes on ikkagi nagu kõikides ainetes. Ei, ma mõtlen õpilas. Selles mõttes. Nad võtavad osakondade kaupa ja siis põhimõtteliselt jagatakse see raha laiali. Ja siis selle järgi tuleb, et kui paljud siis reaalselt saavad siit stipendiumit. Ehk mida vähem on teistel on hea siin. Ei, selles mõttes summa ei muutu, aga seda suurem võimalus on saada. 60 on siin koolis.